So, do simmer wieder. Un ich muss sage, der eene Stern verschwindt halt net. Ich nemm mol an, eener Stern werd halt immer bleibe, wenn vielleicht noch jemand im Aggro-Radius is oder so was. Aber jetzt müsse mer den leider noch erledige. Gut. Okay. Ach Gott, nee. Is eigentlich ganz un gar net, was ich will. Oh, die Tür zu. Das hat ma doch schon mol. Na gut, es is in Ordnung. Ich wollt sowieso mol in die Wohnung gehn. Haha. Jetzt so bestimmt was Neies. Nee, leider net. Hier mol net. Piercings kann er jetzt han. Ja, ich mein, das is schon krass stylisch. Ja. Muss das. Bullshit. Oh. Man sieht se leider kaum, muss ich sagen. Ja, ich mein, klar. Nee, so wirklich flashe du mich die jetzt aa net. Keine. Ah. Ja, die sehen doch in Ordnung aus. Und tragen. Unterkörper. Ah ja, gut. Nee, das passt dann schon, was er da anhat. Oberkörper. Brauch er echt net. Nee. Is schon in Ordnung so, denk ich. Was konnt ma bei der Garage mache? Ach, konnt ma nur net sei Autos irgendwie tune oder so? Ah, nee, gut. Is ja wie wenn ich in die Garage rin geh. Ei, gut. Arsenal. Das sin dann die Waffe. So, de Stern is mol weg. Ich hoff mol, dass die Poliziste jetzt ach drauße sin. Sag mol, ich lauf immer in die falsche Richtung. So, net, dass se drauße sin, sondern dass se weg sin, mein ich natürlich. Ja, alles klar. Jo, ich mein, alleine paar tote Mensche rum, aber passt schon. Alles klar. So. Schritt eens, mir holen unser Auto. Was Scheenes. Ja. Nutzer definiert. Also die Lackierung, ah. So, das könne mer doch jetzt mol bearbeite. Ja. Schön im Need for Speed Beasts Underground Style. Domols, wo mer noch gescheit die Autos tune konnt. Das wär mol echt, das is echt e feine Sach. So, schön im Gangsterschwarz. Matt natürlich. 47, das is jo Schnäppche. Brauche mer das? Brauche mer eigentlich net. Felgefarb. Muss ach schwarz sin, auf jeden Fall. So viel Respekt, wie es gibt. So, Scheibetönung. Ich mein, mir sin halt Gangster. Innenausstattung, als ob mer die jetzt sehn würd. Sieht mer das überhaupt? Do han die mich doch grad über de Tisch gezoge. Oh, sehr fein. So, tut mer leid, Leute, der Deel werd jetzt nur getuned. Ja, alles klar, dann suche mer uns mol aus. Bin gespannt, was die koschte. 190 Dollar. Würd ich im echte Lewe ach net nee sage. Ja, das passt schon. Boah. Ja, ich denk, das is wohl das Beste hier. so aus. Nee, is so, is schon in Ordnung. Kaufen. 285. Für alle vier Achse. Jo, kann ma echt nix sagen. Übernehmen. Oh, scheenes Ding. Und ma sieht sogar die Unnerbodebeleuchtung. Scheen. Scheenes Ding. Jimmy. Das Navi is schon drin. Gut. Guys, I know I shot Johnny! We just have to get him calm first, and then we can talk to him. I have the perfect way to do it. Come to my house. You're gonna love this, I just know it. Ja, komm, für, weescht, wenn mei Stunde Income 2300 is, dann kann ich mir für 500 Dollar mol so was Geiles leischte. Ich mein, bissje annere Farbe und alles hätt ma könne mache, aber sieht doch ganz schick aus. Die Steuerung is jetzt e bissje, ja, abrupt, sag ich jetzt mol. Aber gut. Hätt ma sich dran gewöhne könne. So, do waren e Haufe Feinde. Dann dürfte auch gleich unsere Ausfahrt sin. Jawohl. Ab. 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 Knapp verfehlt mit der Geschwindigkeit, die ich do hatt. Jo, Unfall. Hat nix mit mir zu tun. So, Jimmy. Hau mo raus. Calling my allies to arms, I met them with the solution to our problem. Okay, what the hell is that? A mobile stage! Hop in! I'll explain along the way to Planet Saints. Ja, sag noch was, Love. If he sings Aisha songs, we can calm the savage Was geht mit euch? Alter! Junge! Junge, mein Auto! And why are we going to Planet Saints? Today is Fan Appreciation Day at all those locations. Gat may turn up looking to reconnect with the Saints. Weescht du, was das kostet? Only problem is the crowd. What about them? We'll have to keep them from spooking him. Take this B-gun, my own genius creation. It should be able to hold off any crazed fans without killing them. Ja, sieh ich genauso. Fahr mer erscht mol in de Baum rin. Oh je, is aber e schlechtes Auto, muss ich sagen. Who drives like that? Ja, Bleifuß kann ma jetzt bei dem Auto aa net wirklich sagen. Ma muss halt irgendwie mo 50 km/h komme oder so. Ach Mensch. Soll do rausfahren? Alles klar. In 100 Metern links abbiegen. Jetzt links abbiegen. Jetzt links abbiegen. Sie haben das Ziel erreicht. Es befindet sich auf der rechten Seite. Und es sind viele Gegner. Alter. Wir steigen wieder ein. Okay. Steig ich wieder ein. Here we are. Ja, was? Was? I hate you right now. Alles klar, verteidigen wir die Bühne. Hier sind doch alle potenzielle Amokläufer. Potenzielle Terroristen. What you doing? And work it some more. Wrong with Junge! Having a little fun and bumping, bumping, like my checks did back in the day. Before I got this paper, before I got paid, you know, it's me, and it's some way. We Kastagne genommen? Ganz im Ernst. Before I got paid, you know, we make this dream a trick in some way. We can bounce like my checks did back in the day. Bounce with it, do it, do it like that. Roll it around and make it clap. Bin ich froh, dass das net bei Rock am Ring oder sowas hingesetzt wird, ey. Alle Stage Diver erscht mol mit de paar Biene. Mit de paar Biene uff de Bühne. Abgefertigt. Aber ich muss zugestehen, bei der Musik würd ich aa die Bühne stürme und irgendwas kaputt mache wolle. I hear him! He must be at the other Planet Eight! We have to hurry! Fahr ma weiter. The excitement of the crowd and the realization they will finally find their friend put the group in high spirits. Pierce's singing would work, just as the invention by yours truly had kept the fans at bay. With the strength of their leader guiding them all, there was nothing to fear. As they drove, they thought of all the good they will accomplish together. Also denne würd ich net engagieren, um irgendwelche motivierende Rede zu halte. Is das die Musik, die do drin läuft? Gut. Kann ich leider nix mehr bearbeite. Net mein Mixtape rinlade. Nearing their destination, the Saints knew this was their lost friend and were happy to see him alive and well. Jawohl. What the fuck did you do to Gat? Come at me, bro. Remember the plan. Get him calm before getting near him. So. Was? Wer schmeißt Stuhl oder Tisch oder was es da immer war, gegen mein Kollege hier uff die Bühne? Bounce like my checks did back in the day. Before I got this paper, before I got paid, you know. Wer is denn das? Oh Mann, ey. Make it bounce like my checks did back in the day. Bounce like my checks did back in the day. Before I got this paper, before I got paid, you know, I'm the dream of thinking in some way. You can bounce like my checks did back in the day. Oh Mann, ey, das is sogar noch e Hulk. Der macht jetzt ordentlich rum. Macht das Moshpit uff. It's working! Keep singing! Oh, nee, der is gut. Triple Kill. Before I got, we got a problem, boss. Helicopter coming in. No, no, no! Here! Oh, was? Was dann? Na, hier. Das war ja einfach. Oh, fuck. Oh, fuck, der is e bissel nah. Shit. Ach, shit. Ach Gott, erneut vom Checkpoint beginne, bitte. Ich brauch noch e Chance. Ah, nochmal die. Jawohl. Komm einfach schnell. Desmol merk ich ach, dass man dann e annere Hubschrauber dann nochmal direkt sieht. Oder direkt abschieße kann. Direkt abschießt. Hopp, dann raven mer noch e bissje ab. Jetzt hab ich das Upgrade. Get on the floor. What you doing? Get some more. You're wrong and a little funny. You're bouncing. Ja. Bounce like my checks did back in the day. Before I got this paper, before I got paid, you know I always need Ich glaub, ich muss mir echt mal die Missionsbeschreibung durchlesen. Ehrlich gesagt, hab ich keine Ahnung, was ich da grad mach. Ich weiß nur, dass ich ravende, keine Ahnung, Teenager mit Biene beschieß, weil sie zu nah an die Bühne komme, zum, ja, ungewöhnlich kleidende, schlechte Sänger. Die jubeln nur und ich soll sie mit Biene beschießen. Back in the day, before I got this, we got a problem, boss. Helicopter coming in. No, no, no! Here, shoot those things down before they hurt Gus! Hopp, schieße mit Biene. Oh nein. Nee, nee, nee. Net gut. Oh, ich bin so dumm. Ich bin so dumm. Oh, ich bin so dumm. Ach du Scheiße. Jetzt muss ich die nochmal. The Saints knew this was their lost friend. Oh. Happy to see him alive and well. What the fuck did you do to Gat? Ich mich halt selber abschieß. Remember the plan. Get him calm before getting near him. Jo, irgendwann mach ich so Todescounter dazu und dann is es hier in Ordnung. Alright. Jo. Ach, du warst das. Alles klar. Hands. Girl, you know that kind of move. Get on the floor. What you doing? I'd like you some more. You're wrong with and a little funny. You're bouncing. Wie? Bounce like my checks did back in the day. Du Arsch. Before I got this paper, before I got paid. Vielleicht auch noch en Hulk abgeschoss. Is in Ordnung. Also ich weiß net. Bleib einfach oben. Bounce like my checks did back in the day. Before I got this paper, before I got paid, you know, I'm the dream, thinking in some way you can bounce like my checks did. Weil ich net weiß, was schlimmer is. Dass der so schlecht singt oder dass Leute da wirklich einfach bleiben und den anfeuern. Oder sind das Zombies und ich muss sie mit Biene befreien? Cause I let you know from the get-go. And have a good time, sipping on some good wine. And then everybody's fine. Bounce like my checks did back in the day. Before I got, we got a problem, boss. Helicopter coming in. Jo, alles klar. Here, shoot those things down before they hurt Gat. That was close. You better make sure Gat's all right. We have to follow. Come on, I'll track him. Ah, so macht man das. Das is nur noch rot. Genau, alles klar. Auf geht's! Wohin? Ah, erstmal zurück. Jawohl. Das ist der Plan. Finde Tag. On the spot once again to save our friend. We knew the faster we reached him, the better chance we had of Ah, nein! Schnell! You're going to kill him! Ha. Und gescheitert. Die Begleiter wurden verlassen, die Saints müssen zusammenhalten. Alter, das ist einfach nur. Ich bin so schlecht in dem Spiel. Ich glaub, es wär das Beste, wenn ich einfach die Schwierigkeit runterschalte, einfach. Und dann keine Herausforderung habe, aber davor ein bisschen Unterhaltung liefern kann. Außer es ist sehr unterhaltsam, wenn ich jedes Mal sterbe. Ich weiß, das könnt ihr jo besser entscheiden als ich. We had to keep our wits about us to make this work. Ja, wie, ich krieg nur Pistole. Oh, was, der Hulk is unser Kollege. Saugeil. Start singing! I know it'll work! Ja, so gut. Ah, oh shit. Bitte hör auf zu singen, Junge. Bitte hör auf zu singen. Steht der im Feuer drin? Try as we might, the rage inside the tormented man could not be subdued with mere being. Oh, this isn't working! Hold on! I have a secret weapon! This is guaranteed to work! Oh ja. It will take something more powerful. The most powerful feeling of all. Love. Oh. You did it! You fucking did it! She was his one true love. Alter. I couldn't let him live without her. I told you. Kid, you got lucky here. Soon we can take them both home. Wait, you hear that sound? I should have known then. It was the sound of doom on our doorstep. Aisha! No! What now? Lucky for them, I had just the thing. Ja, is eigentlich schon net in Ordnung. Ha! Applaudier ich mir mo selber, das hab ich richtig gut gemacht. Kee eenziges Mo gestorb. 10.000 Kohle, jawohl. So viel Respekt. Ah. Den hab ich ja ganz schön verdient. Ich hab de Hulk als Kolleg. Saugeil. Die Hulkin. Sorry, die Hulkin. Denne wer ich sicherlich net insetze. 14.000. Saugeil. Gut. Das könnt mer jetzt alles verbrote. I'm so fucking scared. Das macht mir jetzt doch net so gutes Gewisse, wenn ich hier zu der gehe und auf emol is en neuer Auftrag verfügbar. Aber gut. Oh! Shit. Nee. Die Verfolgungsjagd muss ich mer net gewwe. Wo sin mer dann jetzt? Do sin mer. Do hammer jetzt 22 Prozent. Und dann gucke mer mo, was mer mit denne 14.000 do mache kenne. Oh, 16.000. Nee, noch mehr. Fast 20.000, do kenne mer uns einiges kaafe. Und dann mache mer das einfach mo nächstes Mo. Und gucke mo, wie viel Kontrolle mer dann han. Ey. Heb mo sofort deine Mülleimer wieder auf. Hopp. Ja, heb mo besser dei Mülleimer auf. Willsch net? Dann mach ich's ewe. Schade. Wie was mit Stopp? Ja. So, steht wunderbar. Alles klar. Dann würd ich mol sagen, die schubst ich jetzt net so einfach rum. Und mir sehen uns dann beim nächsten Deel. Oh, es sind schon wieder zwee geile Motorräder vorbeigefahren. Mir sehen uns beim nächsten Deel. Alli, servus.